uThixo uthi asimthobele neyalelo yakhe. uThixo uyakwazi ukuthi umuntu athi yakubani ufike uxelele izindlela ahamba ngazo azikhona, kodwa wena uzixelele uba mna le mphuma yona Thixo ndozoyenza, wena ufike uhambe uyothethe yakho kungamthobeli uThixo. uThixo uphuma eyakhe, wena uziphuma eyakho. Haleluya, haleluya. uThixo ufuna umuntu ozoma naye angqine ngaye. uThixo ufuna umuntu ozomela kwabantu ukuba lo Thixo simkhonzayo uyaphila. Akho Thixo engaphiliyo simkhonzayo. Othi uThixo othi akaphili makaphile phandle. Kodwa Thixo simkhonzayo uThixo ephila. Uyasebenza uThixo. Khona kule ndawo sihleli kuyo ngoku khona. Haleluya. Uthi uThixo imiyalelo yakhe asiyimameli, asimthobeli uThixo. Uzoshumayela phambi kwabantu bonke, ushumayele. After church bulisa athi umuntu hayi wena ndiqumbele ngoba wena ushumayele intontoni phandle. Uphinde ukuyoshumayela uThixo akunike imessage, kodwa wena uzobena uzothina ngendlela uThixo akunike wrong. uThixo uzokunika imessage right, wena uyise wrong, ngoba kaloku ufuna ukukholisa laa mntu ebesithi bayimewane ba wena ndikuqumbele. Alikho ixesha lokuthi ba ume ngabantu, likho ixesha lokuba ume ngoThixo wakho, ngoba kaloku xa usesihogweni awuzuthi hayi wena nguwe lona. Alikho ixesha linye loba mawukhonza uThixo wokumntu. Haleluya. Uthi Isaiah 38 uHezekiya wayemkhonza kakhulu uThixo, kodwa kafikelele ixesha uba makafe. Kwathunywa Isaiah kodwa makahambe ayoxelela uHezekiya, kodwa uHezekiya wamzela ngomqolo Isaiah waya kuThixo. Khawukuyeka abantu uya kuThixo, yeka uvanga abantu, khawukhe uve ngoThixo wakho. Andithi mos wena uyakwazi uma kule ndawo ushumayela uThixo mkhulu, kodwa xa uThixo thunywa ebantwini uyakwazi ukuthi uthethe into engalunganga phambi kobuso bomntu. Kungamthobeli uThixo, kungamthobeli uThixo. Minye takatata nasisoko siklindile ingangamzela ngomqolo. NjengoHezekiya wazela Isaiah ngomqolo, wena ngangozela umntu ngomqolo, ngoba ixesha liyeza xa uma uyesogweni. Ixesha linye liyeza, ixesha liyeza. Yeka abantu thembela ngoThixo. Akuthiwa makuthi iBhayibhile banithembele ngoThixo, akuthiwa mna kuthi iBhayibhile. Ixesha liphelile uba mawuthembele ngomntu. Ixesha loba ngoku uthembele ngoThixo wakho lo wakudalayo. Haleluya. Uyaphuma uyagoduka sibale nomntu lolo uzayo ungulisi bakunjani ecaweni. Uyajika ecaweni ubuza ethi ufike ushumayela uphinde, kodwa uyakwazi ukunyanyisa igama likaThixo, uyakwazi ukuhlazisa igama likaThixo, kodwa uyaphindisa uzoba phambi kwepulpit uyashumayela ntoni? Ushumayela ntoni? Kodwa ushumayela ntoni? Hayi papa yini man baphinde ndimbona uze ecaweni phambi kwepulpit kaThixo ushumela abantu bakaThixo. Yinto enjani leyo?
sigama likaThixo. Ndixelela ndabona isongo sikulindi. Isongo sikulindi. Awusithi kwemliba kaSathane, hayibo Thixo bendikhonze nje. Ii-mistakes zakho awuzuzibona ngoba kaloku umlilo kaSathane. Khumbula ukuthi wamhlaza isigama likaThixo. Isongo sikulindile. Sikulindile isongo. Isongo sikulindile. Nangokuguquka kwangoku usekhona ixesha. Nangokuguquka. Guquka. Isongo sikulindile. Silinde wena ngoba kaloku wena ungulo uphuma phandle uyahlaza isigama likaThixo. Uthixo ufuna ukuzoba naye athethe inyaniso kaThixo. Lapho umntu ahlala phezulu, ahlala phezulu kaThixo, athethe ngoThixo kakuhle aphume ngaphandle. Umphicokuza kube kumande ntoni uthi ayisuka kuyajika apha ecaweni. Umfundisi waze waqaphinda kuyo. Uzothanda zizilwimi, uyoshumayela, wenza yonke into eyenziwayo, uyavutha. Oshumayela yintoni la usetyenziswa nguSathane? Moya kaSathane lowo. Moya kaSathane. Uhloko befundisi phandle. Uthi wena wafika umfundisi waze wathi wagqiba kwakho wena. Moya kaSathane. Phandle wena hlabangabo wena phandle yaphinde yabuya uzothanda zizilwimi uyashumayela. Moya kaSathane, moya kamadimoni, moya lilongo, moya kakuguquke abazalwane, guqukani. Yeqala uhlabangabo ngabafundisi phandle liphinde libuye lizothanda zizilwimi. Ishumayela livuthe lilele lida. Waqala kusiyazama phandle yahlaba ngabafundisi. Uzabantulela. Ngegama nalo kakusicela nasafuna uyazi. Ngokuguquka. Sasiyazi wabuyesogweni. Uyeza besogweni akaxelela. Yesu isongo sikulindile. Sikulindile isongo sakhe. Ngokuguquka. Ngokuguquka. Amen. Until you run. Ukhonza uThixo apha ecaweni. Uyaphuma uya kwakho. Abuze umntu ibe njani inkonzo, ayibi mnandi. Ayikho into ephosisayo. Ayikho. Hayi ubani waze wathi baphinde kwathiwa ungasuka lamasi uyazenzisa akathatha izilwimi. Apho ngomntu kaThixo. Aqoke ngomntu kaThixo. Wena uyakwazi ukuphusa ngomntu kaThixo phandle. Uyabuza endlini kaThixo. Ngokuguquka. Ixesha likhona. Ixesha likulindile. UThixo uzokuthuma ngoshumayela zibani ukuba makeze. Wena uyafika uthi uthi uThixo noma ukhonzanga wena awuzuye esogweni. Kanjani leyo? Ungakhonzile uyesogweni, isongo sikulindile. Uyeze ecaweni, ewe uyahlambisa ecaweni, uyathandaza xa uphume ethaveni. Uyaphuma uyathaveni. Uciba into zecawe. Uyesuye ethaveni. Ekuseni uyahlamba, uyosela ethaveni, uphinde ubuye uzapha ecaweni. Alikho ixesha, masikuthobeleni imiyalelo kaThixo. Mamela ndiva bandithi ndithi kuni umntu uyahlamba, bekikom bekamanzi ahlamba nibe aphume. Hayibo yikhawuze kowuthi qawuqabe nawe yami kodwa zazibazecaweni. Phinde ubuye uzapha ecaweni uzosela, uphinde apha ecaweni uzoshumayela uvuthe uthatha izilwimi zikaThixo. Kafana cinga ngabazalwane, masiyithobeleni imiyalelo kaThixo.
Ngasokhumbula bekulipha endlini. Ndihlelele nguye esikolweni. Ndishet negawusi. Kaloku ndenzele into yoyenza ndikhwele ebhedi. Ndilale. Phinde ndivuke. Kubekho into ethi qatha. Kukho abefundisi apha enkonzweni endlini kaThixo. Abefundisi abangayithobeliyo imiyalelo kaThixo. Abava ngabantu, abathembele ngabantu. Bathembele ngabantu. So ndiqonda ebithetha ukuthini le nto. Kodwa umama kakabuye emsebenzini. Ndikhe ndimlinde ndiphume lokumakhulu wam. Ndingamxeleli ndiphume. Mama kuvi ndixelele. Athi umama naye akayazi. Hayi ziyahamba iveki, ziyahamba iintsuku. Qonda iyanditya ngokusosa. Iyanditya. Walela umama umpostile. Mama umpostile ngicela ushumayela. Mama umpostile akho ngxaki. Namhlanje ndiyashumayela. Kukho abefundisi ngokusithethayo abakwazi uzoshumayela phambi kwepulpiti kaThixo, phambi kwebandla likaThixo, bashumayela into engekho. Umntu athi uThixo yakubani, futhi uthi ukubani. Le nto ayihambayo ayikho right. Malufike umxele into erongo ngoba kaloku imali yakhe. Suba nengxaki noba umnamzi, kodwa noba xa usethembeni kaThixo, xa usendlini kaThixo uyazazi le nto yonke. Le nto yonke xa usendlini kaThixo. Noba ulala ungatyanga, sela izulu lukulindile. Wena kodwa okay. Hayi kaloku mthandazi besebenzayo bemthandazweni. Uyathandaza. Thixo, bengicela into ethile nento ethile nento ethile. Baba wethenga amandla. After 3 days, yabona uThixo ngaphezulu. Jehova Thixo. Luhanda yokukhonza mnasana. Uzokhonzela nto, uzokhonzela nto ndingasali uThixo angaphenduli imithandazo yakho. Hayi. Iyazi imithandazo. Wena uphume kovenkathi. Uye kuThixo. Ungayishanga. Ukukhonza because uThixo akangiphenduli imithandazo yami. Awuzuthandaza namhlanje ucinga ngomso sowuphendula imithandazo. uThixo uzoqala jonge kuqala ukuba wena ungumntu onjani ukuze akunike kukho abantu abafuna bayathandaza namhlanje. Thixo cela indlu nemoto. uThixo uzobanika umntu uyakwazi uqhuba imoto yakhe ahambe ethaveni. Mna kodwa babe uThixo mna benze ndivuthula loo moto yabisethaveni isusa amavili. Uyathandaza ufuna imoto uyaphinda uyangayo ethaveni susa amavili. Susa yonke lo susa zifestile susa uzabona uhamba nto. Amen. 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 Hayi. Uphela bo abengqaka utshwala. Wumbe ingqaka. Etyeleni akhombe lengqaka. Umntu ungumntu uThixo kunike igunya. Uyayazi uba usindisiwe. Into ethile nento ethile awufunekanga uyenze. Kodwa wena yazixela soze ndingayenzi loo nto mna ngenxa kaThixo. Life wayo engowakho lo life kaThixo. Ucinga nje wawumile uhleli phantsi kwesisitulo ngamandla kaThixo uba mawuphakame uze ecaweni ngamandla kaThixo. Abanye babalele esibhedlele abanye bafile nxa bangayithobeli imiyalelo kaThixo. Neyakho imini yeza ukuthi uhambe esibhedlele ngenxa kaloku nawo umamele imiyalelo kaThixo. Umamele imiyalelo kaThixo. Inintsi le nto
inintsi ngelila apha kwihlabathi. Ungumntana kaThixo uzibiza ngokuba ungumntana kaThixo, kodwa wenza into ezimvela ihlabathi. Uze cawe ngeweekend uyahamba uyasela, wagqibela uyasela ngecawe uze ecaweni, uyaphinda uyahamba uphindele ethaveni. Phela ethaveni uyafika umandi uyasela uyaphinda uyabuya uyalala, uphinde uvuke uphinde uze ecaweni, uphinde wangethaveni uphinde uze ecaweni. Kuze bangenele isongo sikulindile isongo. Sathana ukubhalile isongo. Osesiyosongo na uzibona imistakes zakho. Uzowona uba Thixo benikhonze nje. Ibanye imistake awuzibona. Zikhumbuze zive imistakes zakho uba kanti siyecaweni phinde ndandosela. Usathana moya kaSathane lo. Moya kaThixo, ngumoya kaThixo, moya kaSathane. Moya kaDimoni. Usibiza uba usindisiwe kodwa wenza into zangaphandle. UThixo ufuna into enye, umntu ozomelana necebo lakhe, umntu ozomelana nayo. Bawe namawushumela abantu izinkosi ukuze baguquke nabo baze ecawe bayibonele enkulu. Ukhulu uThixo wethu, ukhulu ayikho owethu uThixo ukhulu kasha ayomkhulu wethu. Awusesogwini uthongile kaSathane. Uzozibala imistakes zakho uba wenze ntoni. Utsho umlilo kaSathane, hayibo Thixo ndenze ntoni mna, bendikhonza kwaze kwathi uzozilibala uba wena awuphuma ngomnyango uyatha